Laithangnai 25 February salmari bo haste gwnangwi bon rimani TU IRPC ni bodolrok. A salo bondno kitingwi hasteni lukurok logi rikha, naimwthangrokbo logi rikha. Phiyaba daktino bongni bon rosawi naharjakha, borokno haphang bai kok sanani bagwi sep rijakma bai. A salni bondno kitingwino tangsalo tini TU IRPC ni bwkhaktwi kaisa koktwma thumnani panda khlaikha. Koktwma thumnani pandao TU IRPC ni adongrok kha kaham yapharkha, hasteni naimwthang tei tongkosong tongnai lukurokno borokni bondni salo borokno logi rima bai. Puilano TU IRPC ni wngwi lai thangnai 25th chasal February All Tripura Strike ba buini kok bai khe sara Tripura bon khaijakma tei tini o press meet. Norok media rokno belai khe hambai, chwngno horsal chubakha. Tei ani logi tongo Michael. Chwng je chini All Tripura Strike kaham, tei kahamno chwng chubachu mankha chini ha tei dophani borokrok chwngno agini simino chini okrarok choba khlaikha silaitwi chwng olo thangkha aphuru twi kharnai, mai charwnai, chubanai, kolomtwi khiklainai, thwi khiklainai, rang ri rwi jora rwi, koi tonwi, o jora chwng omo hai dakok phuru bo borok chwngno chubama bagwi borokno swkang hambai kha kaham chibai ma yapharo. Boni yagulo khe jotoni thani sogwi rwnai, siri rwnai, phunuknai, norok hai electronic media, print media, Kokborok wng sitwng, Bangla wng sitwng, Hindi, English wng sitwng, jotono hambai. Boni yagulo je police ni prosason hinwi mano, borok bo haino tamo hwnai kaham khe naithok khe chubakha, detain khlai phano, bopre sapre khoroksano phano amo hai khlaima kwrwi. Boni yagulo chini TU IRPC ni Central Committee adongrok tei chwngbai kwthajak AR, JAC jotorokno tei aphuru chwng picketing khlaimani je thai thaio thangbaikha, a lukurokno baksa swkang horono thangwi tongkha, baksa phungo thangkha, baksa lam hachal hwnkhe baksa lam malkhungo derwi songsa thangkha. Okra chakra bwrwi chwrai borokno bo belai belai khe kha kaham chibai yapharo. Omo hai jora kaham tang surukha, chuba surukha, agibo tabukbo. Oboni logi o administrator, nini SDM, DCM, jani level, police ni hwnkhe nini SP. Tei aboni logi o tabuk chini je gosijak, sajak, Kaibajago agino rehabilitation center tongo, Nepal Tila tongo, naitei hwnkhe Lambasa, Kunjumura, Telemura, tei hwnkhe nini Bisramganj, Gokulnagar, Mehendi, ar 150 jona, omo hai khe aborokno ah jagao three story phano wngkha, four story building phano wngkha, aro bazar, market, lama bebak thik khe kaisa tongo. Songstha abo borok khlai rwnai, abo teibo kaham khe kwtal khe gosi najakha, hwnkhe ADC o bo chini bwskango je o supermarket tei bo meeting, tei aphuru o bongni bo kaisa hai tongo, omo hai tangjaknai, hajaro chini 200 jona, hwnkhe chini hwnkhe timing rang phainai. O ADC bisingo bo abo bo tini salaikha, 5 tarik 3:30 o meeting tongo, hwnkhe omo hai khlainai. Abo sara bo thangwi chanani je tongmani vocational training ai khlaijak, kwbangma agencies rang chakha, chwngno loan riya, committee madhyam ta khlaijak sinai. Tei tamo hwnkha khe aboni logi o tongo, chini je hasteo lama kwrwi hamya hwnkhe chwng abo sorkar political abo naiya, chwng proposal khe borok khlainani kok, hwnkhe phuirang tei rwngsrwng. Aborok bo chini bwsarokno baksa busuk wng sinai, eke aborok bebak tabuk committee tongo ba systematic naithok khe thangnai. Agi bo khaijak phano Omo hwnkhe tabuk je agi secretary level se meeting wngwi khlaijak phano tabuk khe CM ni dagijak tai Tribal Welfare Department je minister swayang chairmanship khlaiwi omo hai khe je naithok khe je gosijak kha baksa sao tamhinai written document aphuru salai signature rwmani written bo minus ulo nongkhoro baksa buchiya tongo amo siyawi sanai tongo. Tabuk obo sana muchungo borok ba tongnaino mane chwngno saya diba tamhinai borokno thoki chakha hai chakha soi soi dophano hamjakgo hwnkhe dosna se hamjakmaliya chwng mamani aswk je hamjaknai rok kaknani kok hamya buino saya bwle. Amo chwng khoma rwi rwo jama hai sanai phano borok ulo bai ta sathung. Next o taisa bai sakha bai salai kha hwnkhe chwngbo borok ba chini bo kaisa systematic law and order ba cyber crime phano chwng case khlainai. Nwngbo hamjago, angbo hamjago, aswk wng tongdi. Je sanairok, chwng mungkai hai khe sana thangya. Chini oro tamhinai voice record tongo, chwngno sahormani, jebabe kok sakha, chwng amnai rokno special branch, central IB, jotono omo hai khe chwngno cooperation tei chubakha. Amo borokno hambai. Tei chini tamhinai agio je kasuwi gosijak abo choli tongo, ah jagao abono kwrak khe committee chongjak kha, je inquiry choli tongmani, je rwjak tongmani aborok kaham khe khlaijak kha, je chwng bai kwrwngjak chwngno naikolnai Tribal Welfare Department Minister Mevar Kumar Jamatia, tei bini secretary, tei bini director, bini joint director, special branch, hwnkhe RD. Aboni bisingo teibo kwrak khe sajak taltham ba talbrwio case no twinwi home tei law and order, special branch tei director office haite update rwjagwi tongnai, case ni withdraw wngwi tongmani, khlaijagwi tongmani abono twi tei aphuru gosijak agini o tongphano chini je Roman script minus o tongphano abono kwrak khe aphuru yachakjak kha, abo kwrak khe khlaijaknani bagwi. Boni yagulo tai je chini gosijak sajak swijak rok tabuk list rwjak rok aborok abono committee chini je mana tongmani manjaknai abo saka khoroksa khoroknwi khe phainai kwbangma kuk tamo NLFT tamo ATTF jesa group ni phano chini 51 ta bodol agini simi chengwi borokni chini aro list tongo, baksa tabuk kwrwibo tongo, bono naithok khe chini block wise committee khajaknai, government tai chini wngwi obo khe khajak kha, a committee o tongo ang Daniel Borok, TUIRPC ni president, Ananta Debbarma GS, Rabindra Reang ATTF ni vice president, tei Binod Debbarma vice president, tei finance secretary Ashutosh Debbarma, ayang tribal welfare ni secretary, director, SB, tei je related joto tamhinai horticulture, agriculture, nini RD, home, abo hai khe bongni bo o committee o tongo. Gata committee scrutinize khlainai, nainai, time to time abono implement o samung khlainai. Tei aboni rokno viral khaiya. Chwng dophano hamjago, je masa chwng chubanai, oro kwbangma chubachu mannai, tanglainai, khlailainai. Aswk se. Abo wngkha tini jotono hambai rwi complete no. Bwswk mas ni bisingo Omo hwnkhe mas tabuk choli tongkha, choli thangnai ta. Abo nini baksa to project tongo, season jat tongo, baksa project tongo nini time ni kok, hwnkhe baksa tongo tabuk nwng system khe rwna nangmani rwnai, bo hai da kok. Bwswk bisi ni bisingo noni joto sanmani complete wngnai, amo kuno bisi, tal, sal, abo wngya, tabuk ni chwng aswk jona, hwnkhe chini tabuk je rwjak, bono chwng tabuk tally khlai nainai, karjak tongkhe ringo, kebo yak tisai phainai, accept wngjak, sok paiya bo tongkho, ona besorogo khwnaya, borok khwnathwng, tini rok swngmani bisingtwi, hwnkhe yak tisaka accept wngya, boni kagoj kwmai thangkha, phaithwng, case number tongkha oro phaithwng, time to time abo wngwi thanai. Hwnkhe omo hwnkhe tamo hwnai chwng khe naio, bisi lerkha hwnkhe nini nwng tabuk nok tangwi bazar khlai phainai update to kom se kom no bisi nwi ba bisi tham sokmano. Bisi tamni chwng lerino naiya. Oro je sajak je office cholimani smooth khe choli hwnkhe to bisi tam bising painai. Teibo kaham khe choli khe teibo swkang se painai. Tobo abo aswk kwbangma ba aswkno sogwinai abo ang uansugo tei aswkno sogwi thotok ta. Tei kaisa swngmung sir. Thangnai election o, o thangnai kasulai phuru, mane kwbangma nokni mothani ya borok bo support riwi phaibaikha. O borokni bagwi tamo kunu sujok tongnai de na tamo? Belai kheno hambai. Chwng sakala, chwng ha dophani bagwi chini okra choba khlaikha, chwngno choba khlaikha, chwngno chubakha. Chini chwngno saidi, chwngno chubanai, twi nwngnai, mai chanai, kharnai, borok baino chwng o nini 10-15 hajar phano kha, ta chini already nokni inquiry se 8000, rubber bagan se 8000, chini borok koi hajar ba. Aborokno ta, abo sara bo chwng teibo tamo tong chubanai, education wngthwng, loan wngthwng, chini je tongmani, abo hai kheno chwng chubanai ta. Karon jotono aro nangjak bwlai borok chubaino. Tini oro ba phainai bo abo hai diba. Acha, nok to wai kwbangma malaikha bro, malai no borok bai meeting laikha, meeting yagulo ni rwnai rwnai hinkha. Tabuk bo to omo hai khe rwnai hinjaknani mane uansukmung bo hai ta. Iko thajima no ang saipaikha, committee khajakha. Oboni je nainai tribal welfare director, obono khainai systematic tamo tong, abono time to time rwgwi choli thangnai. Hwnkhe committee khajakha tabuk tei yokliya. Aswk wngliya hwnkhe to ain ni khetre bo tong de.